Svako arti isi le početok. Ama na svako jekh početok tano svetlo. Pre te ovav artisti, valjangjum te tergjovav angli mande. Ajde te predstavinav man. Me sijum o duho e arteškoro. A tumen ka oven svedokija. Svedokija taro sa akava so ka desinel peš ko akava filmi. Isi li rom so šaj kerela lafi tari likovno umetnost? Ajde te roda le, te pučha le. Na sian akate. Nane asavko akate. Umetnost isi, ama manuša nane. Pučena li tumen soske, a? Akava tano portreti taro rom, phenena slikingjale rom. Akava nane samo liko. Akava tano portreti so kerela lafi baši vidlivost e romeskiri. E manušen isi len mislibe bašo arti, ama na mangena te len odgovornost bašo umetnost. Koga dikhea kote slike, so dikhea, tut ili o sveto? Dikhava ma man ko mo sveto so živinela ki mande. Hem mangava sarine te dikhen odova sveto. Dali tuke i umetnost tani čhib so javera na haljonela? Oja, i umetnost tani čhib, ama odova na značinela deka nikoj na satinela la. Oj tani azbuka so šaj te kere la tari lila, citatija, konceptija. Koja tani i razlika taro manuš so slikinela, taj o čačutno umetniko? I razlika tani isto sar o telo bizi duša, mehanizam. O čačutno umetniko, leskoro telo na valjani, soske ov tani i duša. So rodea koga sian anglo platno, koga slikinea? Rodava o čačipe. Ponekad arakhava le, ponekad na. Ama samo to rodibe tano delo taro čačipe. Dali i umetnost biringja tu tut ili tu la biringjan la? Mislinava deka oj man biringja man. Soske ponekad osetinava deka nane man javer izbor. Amen siem bokhale, Bokhale baši kultura, bokhale baši umetnost, bokhale bašo teatar, bokhale baši literatura. Ajden te mange jekh porcija kultura. Isi tuke da. Sudbina sine te ove odova so sjan avdive, taro tiknipa sijum tuja, samo so man na dikheja, na samo tu, panda but artistija. Na džanum deka o arti na siklola pes. Ov sadinela pes, na pučhlja man dali sijum spremno. Hem ki tišina dengja man i svetlina. Hem otogaš na crtinava me vastencar. Crtinava odoleja so ki mande gradingja. O drumo na biringjum le me, me samo geljum pali leste. Taro basamakija, tari svetlina, ko nešto so nane le forma, hem koga peljum, na peljum tele, peljum ki mande, hem poviše na sine ranibe. Mo telo na sine mlo, me vasta na sine samo me vasta. Ola ule alatija, ola ule svedokija. Me na sozdangjum ništo. Me samo dozvolingjum te pojavinel pes. Koga dikhlum man, na dikhlum mo liko. Dikhlum kotor kerdo vakti. Dikhlum aglija so borinena pes te oven manuš. Togaš halilum. Arti nane odova so kerava. Arti tano odova so našti čhinavava. Taro odova dive me na živinava te crtinav. Me crtinava te preživinav. Me crtinava forma. Crtinava vakti so našti čhinavela pes. Prepreke. Šaj li te nadmininav man korkori man? Dali sijum dovolno šukar? Ajde te dikha. Koj tano pošukar, tu ili me? Ha, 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 ha. Me pobedingjum tut. A tu sian zarobimo ko sveto e arteskoro. Ha, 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 ha. Dali mislinea deka umetniko mora te stradinel, te šaj haljol o čačipe? Jekh umetniko, džikote na nakhela tari dukh, te stradinel ko životo, ov nikad nane te džanel soj o čačipe. Koga osetinea tut poiskreno, koga kerea lafi ili koga slikinea? Mange o lafi keribe tano slabo strana, ki smisla so sijum iskreno. Ama koga slikinava, sijum panda poiskreno. Dali nekogaš isi tut čustvo deka i umetnost spasingja tut? Oje, i umetnost but puti spasingja man taro meribe, so šaj sine te arakhel man but porano. Soske džanava deka moram te dovršinav mi misija, hem džikote na dovršinava la, nane te džal moro. So značinela tuke i sloboda ki umetnost? I sloboda ki umetnost sar prvo značinela te na preterine. Soske tuke dendi i sila te kere so mange. Ako preterinea, ovea namanglo. Sloboda ki umetnost tani rahatluko e dušake, odova rahatluko valjani posle te prenesine le ki publika. O sveto taro arti tano tivko, ama nikogaš čučo. Ki leste svako čekori mukhela trage. sar i linija ko platno. So nikogaš više našti brišinela pes. Me na sijum heroj. Me na sijum legenda. Me sijum samo jekh manuš. So šungja i tišina e bojengiri. Hem rešingja te del le glaso. Tari senka e čhavoripaskiri. Tari phuv. Kote prvo puti crtingjum linije kašte. Bijandili jekh mangim. Te sozdajnav. Hem ako jekh dive nekoj pučela: Dali postojngja romano umetniko? Nek roden le ko ogledalo. Ili ko čuče lafija. Nek roden le ko platnija ki boja. Ko tragija tari četka. Soske umetnost nane anav. Umetnost tani pečati. So ačhola. Hem koga o manuš ka džal peske. Dali umetnost šaj te promeninel e manuše? I umetnost man oblikungja man sar so džanel odova te kerel. Me sum lakoro delo pred oj te ovel mo delo. A me moram o isto te prenesinav e publikake. Te šaj ola da te promeninen pes. Odija tani i najšuži intelektualno promena. Ako te slike vakerena jekh čačipe bašo sveto, kova odova čačipe? Sekole manuše isi le po jekh čačipe. Me slikende isi jekh čačipe. Te birine o šukar ili o lošno. O životo tano šužo. Ama tu šaj kerea le te ovel lošno. Sa zavisinela taro to izbor. Kova lafi taro to dat panda ikerea ki tute? Koristin man dok sijum dživdo. Adava lafi panda dukhala. Isi li disavi buti koja mučinela tut bašo to dat? Pe te nakhel i dunjaja. Me le pučlum le te avav li mo dat. Ov mange phengja na. Ka vakerav tuke me koga te ave. Ama odova koga nikogaš na alo. Odova i nešto so našti te oprostina mange panda. Dali osetinea deka odova delo taro to životo panda živinela ki ti umetnost? Disave bukja na našavgjona, ola samo pretvorinena pes ki umetnost. Ako jekh dive te slike našavgjona, so mangea o manuša te pamtinen tutar? Ako jekh dive me slike našavgjona, mi umetnost nane te našavgjovel. Soske me sijum umetnost, me predstavinava me slike. Na khuvgjum ko kubizam. Ov mandar kotora kergja. I forma me na crtingjum la. Me la phagljum la. Te šaj te dikhav o čačipe. Taro sa o strane. O muja na sine poviše muja. Ule aglija. Ule fragmentirime mandar. So na manglum te dikhav len. Hem agjaar. Pojavingja pes. Na sar manuš. Nego sar nešto so valjani. Sar pharipa so isi le forma. Prastandilum. Taro me sopstvena linije. Taro me sopstvena greške. O zom pobrzo našava. O doborom popaše avela. Halilum. Na našava lesar. Našava taro dova so phiravava. Astargja man. Na mukhlja man. Peljum. Koga uštiljum. O sveto na sine phago. Me javer čhane sium sine sostajmo. Akana na našava tari forma. Me gradinava la. O vojniko nane mo dušmani. Ov tano i linija. So konečno svatinava la. Hem o te. Ko kotor kerdi. Realnost. Crtingjum. O čačipe. Ako šaj vakerea jekh rečenica e svetoske, so bi vakerea? Te ačhon o vojne. Ajde te mara amen preko arti i umetnost. Odova poviše vičinela amen sar manuša bičhalde taro Devel. Palo sa so vakergjan, vaker amenge o čačipe, koj sian tu? Me sium samo jekh obično manuš, koj mangela te slikinel dušaja. Nesebično, tari strast, taro mangipe.